جان نابه İlk önce tüm devrimci değerler için bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum sizi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün Hefsel'de kurulmak istenen HES'ler, barajlar doğaya, buradaki ekolojik hayata çok büyük tahribatlar uyandırmıştır. Büyük yıkımlar uyandırmıştır. Bizler de Megamder, Diyoder, BDP Gençlik ve Genç Kadın Meclisi olarak bu ekolojik tahribata, yıkıma karşı biz burada bugün çadır eylemini başlatmış bulunmaktayız. Ve kesinlikle kalıcı bir eylem olacaktır. Burada tüm halka, duyarlı kesimlere de sesleniyoruz. Desteklerinizi de bekliyoruz. Spasiba. بانگوازی گلی آمده دکن ایرول حوصله باراج و هسه چه دکن دیجی اکولوژیا دیجی و خوازایا ام بر وناکه ام بانگوازی گلت کن هش گلی وری وده ام دسپیکا چادر دکن بن بونی باراجو هست وده آوانه به ام حتی چالاکیاما بردوام بکی Eji ve çaleke civana dest fikriye sılav dikin rez digrin liber çaleke civana ev biryara çadırı danandiye dici xwazaya jibune ki kesek xwazin iro xwazaya gelin Kurd tine bikin ev yanay kabul kirine bi salaya خواستن که هم دهلا خوازایی دا هم جی دهلا مروواتی دا گلی کرد تنه بکن قتل کرنا خوازای ده هر ساله دا پیکته ده دیجله دا هنک دخوازن که حساب پیک بینن هنک دخوازن که دور دا تنه کرنا خوازایی آمده جی کی وک آمده ده هر ساله دا براستی ویا نای قبول کرن لخوازایی خو خودی درکبن سپاس دکم سرکفتنت خوازم Ala rengini rakır, Kurdistan azat kırın. Ebalin çekabiran, Lidayet serimiran, Nirmeşin sereçiyan. Şerbanin azadiye, Şerdikinç bu aşiti, Şerdikinç bu eklebiye. Evali çekabiran, Lidayet serimiran, Nirmeşin sereçiyan. Şerbanin azadiye, Şerdikinç bu aşiti, Şerdikinç bu eklebiye. Şimdi bu çadır eyleminin yani temel amacı şudur. Özellikle Kürdistan coğrafyası son zamanlarda bilinçli bir politikayla işte büyük bir yıkıma uğratmak isteniyorlardı. Bu Hefsel bahçeleri de bunlardan bir tanesidir. Dolayısıyla yani şunu belirtebiliriz. Dicle Üniversitesi Rektörlüğü bunu bizzat kendine kalkan yaparak işte
bazı su kanallarını falan buraya açarak burada işte sinek rahatsızlık veriyormuş gibi bir şey yaratıp dolayısıyla ağaçların yıkıma uğratılmasını meşrulaştırmak için böyle bir arayış içerisine girmiştir. Bunu gözümüzle görüyoruz. Bak şu anda hepimiz alandayız. Biz sinek dahi görmüyoruz. Evet bir su var. Bu su da eskiden yani işteyse sorduğumuzda burada olan halka sorduğumuzda halk kesinlikle burada böyle bir durumun olmadığını bu suyun son dönemde işte bu ağaçların yıkımını meşrulaştırmak için bilinçli olarak buraya akıttırdığını söylemektediler. Dolayısıyla biz de işte gençler olarak kesinlikle buna izin vermeyeceğiz yani. Özellikle burada Türkiye'deki kentlere işte gezideki duyarlı gösterenleri burada da aynı duyarlı sergilemelerini bekliyoruz. Çünkü gerçekten burada yakın zaman şurada tarif edilen bir doğadan ziyade bir halkın geleceğidir diyebiliriz. Çünkü bu alanlar neredeyse senelik 2-3 kere mahsul ekilip biçiliyor ve halkın bir tek geliri bu noktadır. Yani yani kamuoyu şunu sormalıdır. Biz gençler bunun öncülüğünü şu anda yapıyoruz. Bu neden özellikle bu alan seçilmiştir? Yani neden Diyarbakır'ın tek gelir kaynağı olan bölgeler neden hedef almak istemiştir? Bunu kendilerine sorsunlar ve bu yaptığımız çağrıya da işte kulak versinler ve bu alanlara bir çember oluşturup kesinlikle izin vermesinler. Dolayısıyla biz diyoruz ki burada doğa tahribatına, Ahmet'e doğa tahribatına izin vermeyeceğiz. Bu genel için bir duyarlılıktır aynı zamanda ve Kürdistan'da sömürü haline getirmeyeceğiz. Şimdi yani buradaki katliam gerçekten öyle yani kabul edilebilir bir durum değil. Yani çünkü çok hani derin boyutları var, birkaç yönlü. Şimdi arkadaşlar gerçekten hani bu bir tek ağacı kesmek aslında veya doğaya verdiğin küçücük bir zarar, kendimize verdiğimiz zarar ve birebir bize olan saldırı. Yani bunu biraz hissetmek lazım. Bir ağacı kestiğimiz zaman bir arkadaşın yani özgürlük mücadelesi veren bir arkadaşın öldürülmesiyle çok farklı bir şey değil bu. Yani şimdi burası hani Dicle'nin, Ahmet'in en önemli noktalarından biri. Şimdi buraya yapılmış saldırı aslında hani kültürel anlamda bu topraklarından beslenerek bir kültür oluşturmuş bir halka saldırı. Yani çünkü işte bir böceği yok ettiğinde, bir ağacı yok ettiğinde, bir ufacık bir şeyi yok ettiğinde bir bütüncül olarak o toplumun kültürünün bir parçasını yok ediyorsun. Son ağaç kesildiğinde, son nehir kuruduğunda, son balık öldüğünde Beyaz adam paranın yenmeyeceğini anlayacaktır. Öncelikle merhabalar diyorum. Biz burada bulunmamızın sebebi Hefsel'in ve Dicle üzerinde kurulmak istenen barajların işte sermaye tekelcilerinin buradaki doğa katliamına karşı, ekolojik yıkımına karşı bizim burada gençlik olarak bir dur demek için biz buradayız, alanlardayız. Ve biz çadır eylemini başlatmış bulunmaktayız burada. İşte tekelci iktidar sermaye güçlerinin burada neoliberal politikalarla doğamızı tahrip etmek, doğamızı katletmek buna kesinlikle izin vermeyeceğiz. Biz buna karşıyız